Berikut ini cara mengaktifkan suara pengisian daya di HP Vivo Y29. Kalau kalian ingin mengaktifkan suara pengisian daya di HP kalian, silakan buka pengaturan di HP Vivo. Setelah itu cari suara dan getaran. Silakan kalian pilih bagian suara dan getaran. Setelah masuk di fitur tersebut, selanjutnya di sini kalian gulir ke bawah. Kemudian kalian aktifkan suara dan getaran pengisian daya. Setelah itu silakan kalian ambil charger di HP kalian. Kemudian kalian colokkan di HP kalian. Secara otomatis untuk suara pengisian daya di HP kalian sudah aktif.